Boa noite internautas, boa noite telespectador. Nu sta li na sisti es grandi gala CVMA ki ja sta na se desima edison. Es anu nu tene 16 kategorias, nu tene li es noiti di glamour, xei di pesoas ben trajadus, pesoas espesial. Sta li artistas, sta li prizidentis, sta li dja resen eleitu prizidenti di Repúblika di Kabu Verdi, José Maria Neves. Nton nhos ben fika li pur dentu di tudu ki sta kontise na es grandi gala CVMA 2021. Prazer, nhos sabe, nhos é nos parceiro, né? Então, modi ki foi organiza es evento? Ah, ka foi fácil, ka foi fácil pamodi ki di situason ki nu sa ta vive nos tudu ka simé, nu sa ta sai di, ki nu ka sa sai inda, nu sa tudu na kel pandemia ka si, ma ku txeu satisfason, ku txeu alegria, txeu ánimo nu sta li, nu konsigi, txeu difísil, ma ku engajamentu di tudu algen, di tudu parserus, tudu ken ki tive envolvidu. Nu konsigi ale nu li efetivamenti ta ta ben ta ben prezentia ma ta ben uzufrui tanbe di kel ki é midjor ki nu ten ki é nos múzika. Foi difísil faze seleson di artistas kabuverdianu? Odja, N ta kridita ma sin, ma kel-la é ka un tarefa di nos di organizason. Nton, N ka ta konsigi fla-u i detalhadamenti N ka ta konsigi fala-u sobri isu. Ka simé pamodi ken ki ta faze kel parti la di seleson é juradus. É un korpu totalmenti independenti di organizason. Tá bon. Nton, kuzê ki sa spera? Ami, kuzê ki dja nu pripara pa nu ben oferese nhos é un noiti di muitu brilhu i muita emoson. Ok, nton obrigada. Obrigada, ami. E o vencedor da categoria Revelação é Jane Brito e Patrick Brito. Sem palavras, sem palavras. Obrigado, obrigado. Infinito emoção. Mário Mata. Disi pro. Nhor Dés Teodoro di Teresa Fernandes. Kelly Angel. Princesa. Gaga Lomba. Anjo da Guarda, Gata Lomba. Bu marka. Mário Mata. Vai para Bumarcão. Jocelyn. Jorge Sena. Mais un bes boa noite. Boa noite. Primeiramente parabéns. N ta agradese. Dois prémios. N sta txeu kontenti. N sabe kuza ki N pasa. N trabadja dentu pandemia. Praticamente ke ka fácil, você entende? Mas em si, se bu gosta de algo, ka tem nada ki ta parau, se bu ta ama fazer um coisa, bu ta fazel, e es li é resultado, um sta txeu contente, sem palavra mesmo. E também nu sabe ka só dos nomeason ki bu kin artista nel, é um di kes artistas ki tem maior número de de nomeasons. Aham, um foi nomeado na 4 categoria. Na 4 categoria, certo. E... Sa spera mais prémios? Um sa, ei, já ganha 12. Si ka sabe, si si da também ta fica contente, mas si ka da ta fica contente pa nhas colegas também. Ok, então deixa aquele mensagem novamente pa fãs ki vota, força pa ki É assim mano, se cara esse, N ka sabe ali hoje, N ka tomaba esse prêmio pamodi N acredita ma es vota dia e noite pa mi, e es es ta acredita na nha trabalho e mi é dodu na es, si N pode gosi N ta daba cada fã um abraço pa es sinti mo ki N sta feliz por causa des. Obrigado. Ok, muito obrigada. Modi ki é sensason? E N sta mutu kontenti, N sta mutu kontenti pamodi prontu batuku sa ta ba ivlui manenti, N sta kontenti, N sta kontenti N ta agradesi tudu kenha ki faze kon ki es iventu kontinua pamodi e pa kontinua, e pa kontinua. Ok, e kuzê ki sta spera di li pa frenti? N ta spera kaminhu senpri, kaminhu abertu senpri, Deus ta danu perdon, kes duensa li ta kabanu ku kel situason difisil li. Pa nu kumesa nos vida di senpri. E mensajen pa fãs. E N ta manda un abrasu pa tudu nhas fã i pa tudu batukaderas pamodi es prêmiu li N ganha-l pa ku tudu raprizentanti di tudu batukaderas ki ta ki ta didika batuku. Un abrasu pa tudu batukaderas ku nhas fã, ku nhas famílias, ku nhas kretxeus, nhas amoris. Obrigada Teresa. Então, kal ki é sensason di ter un troféu na mon? Pa fla verdadi, é un imuson grandi, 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 grandi i N ta ruspeta kes otu artistas tanbe ki staba djuntu ku mi, sima Vati, Tranka Fulha. Es prémiu li N ta dividi-l pa, suma ki ta fladu, mundu interu. I obrigadu os fã, obrigadu família pa kardita na mi tanbe pa da-m kel votu. É un sensason inkrível, para alén di 100 pur sentu di sensason. E di li pa frenti, kuzê ki nu pode spera? Pode spera más trabadju, más trabadju. N ta spera ma N ka ta muda nha formas di kontiúdu di múzika, ma N ta traze múzika pa kriansas, pa kriansas pode obi, pesoas idozu, jóven moda nos. É kela ke ke i es li ta da más orgulhu pa N trabadja kuza más a sériu i más prufisional. Ok, obrigada. Boa noite, tudu Boa dretu? noite, tudo dretu, sim. Sta li ku pájina, nton papia ku mi. Pa N papia ku bo? Pa N fla-u kuzê? Pa N fla-u ma N sta filís? Pamodi N sta mutu filis di sta nes gala, ka simé, un selebrason fantástika, undi ki N sta nomiadu na dos kategoria, ka simé, melhor intérprete i melhor koladera. N ta spera ki tudu ta kóre dretu, ki ta ser un manifestason i selebrason di amor, ok? Ah, pa nu djuda nos kultura subi kada bes más. Nu djunta mon. I kuzê ki ten a fla sobri múzika kabuverdianu? A múzika di kabuverdianu é a nosa rikeza, é nos é nos rikeza, né? Paulino Vieira fla-l no múzika, pa nu tom presta atenson, ma nos grandi rikeza é nos múzika, nos variedadi kultural, nos melodia, ok? I kal mensajen pa fãs? Pa fãs, pa es kontinua ta da-nu apoiu, ok? Ta sigi-nu, ta insentiva-nu, ok? I kes é realmenti nos mutor, né? Si karu meste di gasolina, gasóleo, es é nos mutor, pa nu kontinua ta trabadja pa faze kuzas bunitu. Ok, muito obrigado. Presta atenson ma dia 12 di dizembru nha CD ta sai, ok? Ku txeu variedadi di múzikas. Ok, muito obrigado, sucesso. Saúde, saúde, amen, amen. É um prazer enorme estar ali. É uma bênção estar a levar uma mostra de música de Cabo Verde. Estar na maior festa de música de Cabo Verde. É um prazer enorme. Ok? Salva de palmas para Cabo Verde Music Awards. Boa noite. Boa noite, minhas cretcheu, meus amores. Obrigada. Boa noite. Vou fazer música durante o Dijon, que que não encontrar na parque, que que não encontrar na, no estúdio. E tudo família é que apoiamos de qualquer maneira. Obrigado e tudo fã também, os outros, que querem a nós sempre. Obrigado. Obrigado, obrigado. Eu acho que eu vou um bocadinho mais comprido. Prepara. Bom, em primeiro, meu obrigado, em primeiro lugar, é para Deus, que deu, que deu vida e põe música dentro de mim. Obrigado para minha família, minha mulher, minha filha, e em especial minha mãe, Dominga Simene Moreira, que está ali também. Essa não está lá, mas não sei não está ali. E meu pai, claro, meu pai Ivo Moreira, que está vivo para sempre em meu coração. A minha equipa, tudo, que está que cada dia para agradecer de forma individual, para morrer, graças a Deus, tem um verdadeiro exército de pessoas que sempre apoiam e dão seu amor e carinho. E é sempre grato. Obrigado para essa nova organização de CVMA, com o convite, um convite digno de ser aceito. Então, desejo de fundo do coração, mas nesta fase desse evento, um verdadeiro espelho de, de vontade de todo o povo cabo-verdiano. Como uma marca que tem, que tem privilégio de carregar palavras Cabo Verde na ele, da carrega com ele também responsabilidade e dever de realmente representa a vontade do nosso povo cabo-verdiano. Por último, mas não menos importante, eu quero agradecer meus queridos fãs que sempre apoiam e acompanham nessa caminhada. Já tenho 30 anos a canta para nós I ku Deus N ta kanta pa nhos ti fin di nhas dias nes mundu. Pur isu, N ta konvida nhos tudu pa nu ben selebra djuntu nha tur 30 anus di karera duranti anu di 2022 interu, ok? Kel-li é maior prémiu ki nhos pode da-m. Nos tudu nos é un família. Nos é ki é nos. Obrigadu. Boa noite. Boa noite. Então, o que eu sou ta xinti dipôs di nhos vense es prémiu? Dipôs ki nu vense kuza ya nu ta xinti kontenti i orgulhozu di nos trabalhu tanbe. Bu sabe, trabalhu desdi inísiu, tanta sakrifisiu, oji ya nu ben ganha artista revelason di Kabu Verdi, é ka nada fásil, né? Ya oji nu sa ta xinti kontenti i nu ta agradese tudu algen ki vota na nos, ki da-nu kel apoiu, kel-la ki nos, kel-la ki nos kuza ki nu ten ki ta fla pa tudu povu. Nhos sa ta speraba? Tipo, mais ou menos, é ka pamodi nu ka sa ta speraba, ma bu ka ta sabe públicos kual é. Tipo, público di nos trabalha sempre, es ta da-nu kel apoio, ma bu ka ta sabe, em geral bu ka ta sabe kual é, ma N fika kontenti i obrigadu pa tudu kenha ki vota pa nos. Nu ripara ma na palku nhos fika ku txeu emoson ki nhos ka konsigi nen fala. Ya, ya, ya. Sei lá, é un kuza ki ta krê, ta xinti satisfeitu, xinti ma bu trabadju é rekonhesidu. Fogu, é un kuza inkrível, ma, inkrível mesmu. I di gosi pa frenti, kuzê ki nu pode spera? Más trabadju, más forsa, más motivason i inda más luta pa frenti inda. Ki nu ta konsigi más prémiu di tipu. Ok, muitu obrigadu, susésu. Ya, obrigadu, ya. E u vensidor é Gaga Lomba. Influências europeias que cativaram maioria preta, cabelo crespo e os que são palhudos, bem tratado, africano. Influências europeias que cativaram maioria preta, cabelo crespo e os que são palhudos, bem tratado, africano. Dja-m kume pon ki diabu masa Oxi mi N ta masa pon ki diabu kume Só si N ganha tasa Surizu di nha velha po kabesa drumi Na porta di Polinu ta mendiga pingu Pe xeiu frida, kaminhu xeiu di spinhu N briga ku nha vida, mi rabida alpinu Distinadu tras di nha distinu Pa bo txa-m mufinu, bu ta atxa-m finu Nes kaminhu prigu meste rasiosinu. vez di patrocínio Ses fla ma bu ka ta konsigi, fla-s so mintira Ses fla ma bo é fraku, fla-s ma es sta di mira La na txau, pokus ta da-u mau Ma oki u subi tudu kre nheme mora pon Gara, gara Pessoal ki si ah Es vitória li ka di meu É di tudu aditu, algen ki ta konsumi droga i ki ka ta kriditadu na el. É di tudu mai ki sa ta sufri ki sta na fundu di posu. É di Yolanda, midjor mai di mundu. É di Tendas El Shaddai, ó Oru Fagata. É di Granja São Filipe. É di nha manu Pumba. I é di Red K, Váriu Más Ki Asku. É di Batalha, ó KK Show. Nha nigga todo mulher. Wesley, trouxe prémio na Gala CVMA. Como é que você sente? Uh, txeu feliz. Um, vou de flow, um sentimento que nunca sabe explica, você tá entende? De reconhecimento, de muita satisfação, de vale pena trabalhar e de continua a trabalhar, você tá entende? Uh, só se é alegria, é alegria total, aquele que é sentimento uh, e, e pronto, nunca sabia nem monta descrever o modo que na, na canto chamado, você entende? Mais motivação ainda para trabalhar mais também? Uh, mim não acredita na água, bate, bate na pedra dura, te que fura, você entende? Uh, uh, é gasolina sim, é motivação sim. Uh, apesar de mim, há muito que, que a motivação fica. Desde que, desde que me dá conta, mas mim foi escolhido, não tem motivação todo dia de trabalho. Você entende? E, e que ali é mais motivação. E pronto, se me falou que tem, que tem, que tem palavra para me descrever minha alegria. Você. Muito obrigado. Paz. Muito obrigado. Grandes nomeados para esta gala CVMA, espera ganhar na maioria das nomeações. Yeah, então espera manter ganhar tudo que as nomeações para mim, trabalha para isso, entende? E hoje é um dia grande, um dia que sempre esperava, primeira vez na minha, na minha carreira que você está bem esses grandes eventos, primeira vez que você vem para Gana. Já estou contente. É um reconhecimento muito trabalho que tem feito ao longo dos anos e também um convite que uma vez sempre quis foi ir ao, ao Festival da Gamboa. Neste yeah. caso, após a nomeação, espera realizar o sonho? Yeah, meu sonho era estar na Gamboa, infelizmente, corona que deixa, infelizmente não acaba para chegar mais. Espera, mas depois do prêmio, mas não está chegando na Gamboa, então espera que sim. Obrigado, e nós, cá, top, top. Boa noite, Boa Jocelyn. Tudo bom? Elegante, como sempre. Muito obrigada, vou também. Nos está ali com a página Então Papia Comigo. Sim, conheço. Ah, sim. Mari que Jocelyn se Estou feliz e ser um dos nomeados para a gala hoje, ainda por cima na melhor intérprete feminina, é tão especial para mim. Ela representar para mim para modo. Já me tive bem de cantar seu tempo e uh, ainda nunca tinha tido nomeação naquela categoria lá. Então hoje ele está a fazer a noite mais especial ainda. Então espera ainda mais e mais. Exato, exato. Olha, me tem novidade, me tem música também, para todos os meus fãs, me tem música também e desde já me queria agradecer, agradecer-vos por tudo o apoio, é muito importante para mim. E aquela mensagem especial para fãs? Obrigada por tudo o apoio, os outros esperar, porque tem tio coisa bom também. Muito obrigada, Jocelyn. Obrigada, querida. Boa noite. Nos está ali com o Léo Pereira. Exatamente. Boa noite. Está mesmo chique. Obrigado, eu também, eu sou tudo bonito. Então, Léo Pereira, não está ali na canal Então Papia Comigo. Então Papia Comigo? Aham. Ah, no papia então. É. Mas está ali nesse gala, já que é um casa, né? Ali na gala e Cabo Verde Music Awards. É, é uma sensação única, é, é fixe, para mim. Um, é, é aquele momento que não dá tempo, no convive entre, entre nós tour, que a maioria das vezes nunca está hoje a companheiro. Kada kenha ten se kada kenha ten se ajenda, nton difisilmenti nu ta so CVMA pa pa proporsiona-nu un kuza di kel-li pa nu sta djuntu, pa nu disfruta i tanbe é un é un é un é un kuza extra ki ta motiva-nu so faktu di nu sabe ma nu ma sa ta ser rekonhesidu u ki nu sa ta faze. Nton é muitu bon senpri es premiason ser senpri organizadu i dja nu ta konta ku txeu parserias. I kuzê ki nu ten spera di Leo Pereira daki pa frenti? É so múzika un bes bai. Inkluzivi N tra múzika ontonti, anhos ba odja. É so múzika novu. É txeu trabadju pamodi segredu di isu tudu é trabadju. Dexa mensajen pa fãs. Pa es kontinua ta apoia-m i ta apoia tudu nhas kolégas pamodi sen ses apoiu nu ka ta bai o ladu ninhun, ok? Ok, muitu obrigada. Nada. Boa noiti. Boa noiti. E nton, modi ku sa atxa es eventu? Sta bunitu, sta glamourozu. E dja nu obi li premiasons di alguns artistas. Algun di kes artistas ki bu sa ta torseba pa el konsigi premiu? Não, é nha artista di intérprete era é Santiago, Dino de Santiago. Pena ka konsigi. Mas ainda torcida ta manti pa mais Claro. artistas. Então, e dipôs di sufla-nu li, kal ki é sensason di sta li na CVMA, ta odja pesoas tudu eleganti? Credo. Fica bom, né? Foi um sonho realizado, mas sempre quis bem. Nunka N konsigi. I oji N ben djuntu ku nha enpreza Elas, nu ben kontrola tudu minis di protokolu. Nton N tivi prazer di ben dixuta. Ok, ki ben más vezis. Nton obrigada. Ok, obrigada. Feliz, super feliz, man. Só perguntou mais um vez. Kal ki é sensason di ter vensidu un di kes prémiu di CVMA? Ah, ka ten palavras, man. Ben da li di San Nicolau, ben ganha melhor produtor do ano li na Praia CVMA. Sa super feliz, man. Super kontenti. Ah. E, e é um prémiu ki ben nakel parti di pandemia ki difikulta txeu Exato, produson exatamente. musical. Exatamente. Podia ter más som nomeado antes, ka tinha CVMA antes. Nton, ben li, ta spera ki kel-li ta ser primeru di muitus. E kuzê ki nu pode spera? Nau, txeu, txeu, txeu ainda. Kel-li é más un insentivason, entende? Pur isu. E kel mensajen pa fãs? Pa fãs, pa kontinua sénpri ta da kel apoiu. N ta super agradesidu tudu pesoal ki vota. Kel-la. Obrigada. Ok, obrigadu. É nos ra tau tau tau. Boa noite. Lembro-me da primeira vez que estive na primeira edição dos Cabo Verde Music Award, tinha apenas 16 anos e cá estou eu, na décima edição, com 26 anos agora, a receber mais um prémio em homenagem ao meu pai. Orlando Pantera é um dos nomes de referência na música e cultura de Cabo Verde. Fico sempre muito feliz quando ele é homenageado. Mas também foi isto que me motivou a ter como, definir como objetivo, missão de vida, criar uma fundação, Fundação Orlando Pantera, por causa dos cabo-verdianos. Por causa dos cabo-verdianos, pela memória que ainda permanece bem viva dos cabo-verdianos. E eu conto com o vosso apoio. Esta fundação, a Fundação Orlando Pantera, é de todos os cabo-verdianos, por isso nós todos temos que construí-la. Obrigada, boa noite. Assim no termina de assistir gala Cabo Verde Music Awards 2021, que está na sua 10ª edição, onde que no Ojama foi premiado 16 categorias. Alguns artistas levam duas premiações para casa e música de ano vai para MC Tranka Fulha junto com Ferro Gaita. Esse acaba de ganhar música do ano. Assim no termina esse glamouroso, esse espetacular premiação, onde que é o maior evento de premiações de música de Cabo Verde. Então, um recado para você, seguindo através da nossa página de Instagram, Facebook e através do nosso canal de YouTube. E para melhorias e sugestão, manda lá as mensagens através de nosso e-mail, então papiacomi@gmail.com. Continuação de boa noite, boa tarde, bom dia, onde quer que você esteja. Thank you.